Mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus. Sikataken bujur man Dibata si enggo nemani ras naruhken kita seh ku bas wari enda. Bengket dage kita ku bas wari peduaken kita ngelakoken pekan penatalenenta i bas tahun 2021 enda, nikapken kegeluhen kalak si tek guna ngidah ras ngergaken anak-anak i tengah jabu sebagai pemere Dibata. Mbelin kal tanggung jawabta orang tua, jabu ras gerejata, guna nikapken generasi penerus i tengah-tengah bangsanta. Ngidah belinna tanggung jawab ras arapen enda, la banci lang kita arus tetap erpenggurun dingen erlajar arah Kata Dibata. Mari dage sibengketi kebaktinta arah pertoton. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, pulung ka kami mulihi i bas nerusken pekan penatalayanen kami wari si peduaken. Kam si ngkuhi kami alu kedamen, gelah banci kami ngikuti ngelakoken kebaktin kami erdalan alu mehuli. I bas gelar Tuhan Yesus kami ertoto. Amin. Mari ras kita rende, rehlah min, o Tuhan, sikap kami kerina ersembah man baNdu jenda. Rehlah min, o Tuhan, sikap kami kerina ersembah man baNdu jenda. Nusurlah min, Tuhan, bahan sikap kerina, ukur kami pebadia. O Bapa, regelah, daten pasu-pasu kami kerina enda. Tuhan Dibatanta, lit bas rumah enda, nembah kita kerina baNa, alu kehamaten, kungkuhlah man baNa, kula tendi pe kerina. Aloken kataNa ras pasu-pasuNa use kena banta. Mari dage sibenaken kebaktinta enda, kebaktin pekan penatalayanen wari si peduaken enda, ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, si nepa ras masu-masu doni enda. I bas gelar Yesus Kristus, si enggo nebusi manusia ras kesusurenna i bas dosa nari, i bas gelar Kesah Si Badia, si nemani manusia seh ku kedungen jaman. Perkuah ate Tuhan Yesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Mindo aku man baNdu, o Tuhan, pasu-pasulah kesusurenku, maka terus ia ermeriah ukur i bas kiniulinNdu. O Tuhan, Kam enggo masu-masu ia, e maka pasu-pasuNdu e tetap tading i bas ia seh rasa lalap. Meriah ukurta, i bas perbahan Dibata i bas kegeluhenta, mari dage tetap sipuji Ia. Arah dedenta sipuji Tuhan Dibatanta, kataken bujur baNa. Sipuji Tuhan Dibatanta, kataken bujur baNa. Sabap Ia si merekenca pasu-pasu man banta. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Geluh kami meriah tuhu, kerina sikerajangenNdu. Sabap kalak si nembah baNdu datken pasu-pasuNdu. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Pasu-pasu Dibata man doni enda arah jabuta. E maka ijadiken Dibata manusia si sentudu ras tempasNa, dilaki ras diberu ijadikenNa. Ipasu-pasu Dibata manusia ndai, ertuahlah kam jadi nterem, demi dingen taluken doni enda. Meriah dingen malem ateta i bas ngenanami pemasu-masun Dibata, mari rende kita sipuji Ia, Yesus ulu kegeluhenku, Kam me ngenca pengendesenku. Yesus ulu kegeluhenku, Kam me ngenca pengendesenku. Lalap tedeh ate pusuhku, kupehaga Kam bas geluhku. O Tuhan, pernehen pusuhku, si ertedeh ate man baNdu. Kugelem pedah ras padanNdu, kusembah Kam i bas geluhku. Kusembah Tuhan penebusku, si mereken kekelengenNa. Alu tutus reh aku, Tuhan, ras kerina isi jabungku. O Tuhan, pernehen pusuhku, si ertedeh ate man baNdu. Kugelem pedah ras padanNdu, kusembah Kam i bas geluhku. Mari siakuken kinilangasupenta i bas nehi sura-sura Dibata. Tanggung jawab kalak si tek e me nikapken kesusuren, guna mpekena-kena ras nerusken kegeluhen i doni enda. Dibata ndilo kita jadi keluarga si paguh, guna ngergaken pemere-pemere Dibata i bas geluhta. Si idilona, iperlengkapina, nina man banta kerina i bas Jeremia 3 ayat 19, "O Israel, ateKu Kualoken kam jadi anakKu. Kubereken ateKu kerina negeri si seh kal ulina, e me negeri si mejilena i babo doni enda kerina. AteKu maka erbapa kam man bangKu, jenari ndigan pe ola nari itundalkenndu Aku." Dage sikataken bujur man Tuhan arah ende-endenta, "Yesus Tuhanku njaminisa, kerina dosangku tebusina." Yesus Tuhanku njaminisa, kerina dosangku tebusina. Geluh si mbaru jujurkenna, meriah ukurku ngalokenca. Tuhanku Yesus, Kam me tetap pengandasanku rasa lalap. Temani aku, o Penempa, Tuhanku Yesus, Juru Selamat. Ngendes man baNa sikap tuhu, keleng ateNa nagu-nagu. Mindo man baNa ola medu, maka ibereNa pasu-pasu. Tuhanku Yesus, Kam me tetap pengandasanku rasa lalap. Temani aku, o Penempa, Tuhanku Yesus, Juru Selamat. Mari dage sioge Kata Dibata, bagin si pemena ibuat i bas surat Rasul Paulus si pemena man Timotius, bindu 4 ayat 11 seh 16. 1 Timotius bindu 4 ayat 11 seh 16, bagenda me katana. Suruh dingen ajarkenlah si enda, ola kal pelepas ise pe mapas man bandu erkiteken kam nguda denga. Tapi jadilah kam man usihen kalak si tek, subuk i bas pengeranandu, i bas lagu langkahndu, i bas kam nehken keleng ate, i bas kinitekenndu, bage pe i bas ukurndu bujur. Pakekenlah paksa si lit guna ngogeken Pustaka Si Badia man perpulungen seh aku reh pagi, iah-iahi janah ajari kalak e. Ola sia-siaken pemere si isehken Dibata man bandu, asum nabi-nabi ernubuat dingen asum pertua-pertua nangkuhken kam. Dalankenlah si enda kerina alu tutus, gelah kerina kalak ngidah kemajunndu. Jagalah dirindu ras kai si iajarkenndu. Tetaplah dalanken si enda, sabap i bas kam ndahiken dahin e iselamatkenndu me dirindu, bage pe kalak si deban si megiken kam. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata ras dalankenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Guna ngaloken ras megiken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Malem ate kami, o Tuhan, erkiteken kami iberekenNdu denga kesempaten banci muji nembah Kam Dibata si Mbelin. I bas paksa enda pe, Tuhan, enggo sikap kami guna ngaloken ras nehken KataNdu. Ajari dingen petunggunglah kami kerina. Amin. Bapa nande turang ras senina si kelengi Tuhan, mari dage sioge Kata Dibata, sioge i bas Masmur bindu 127, ayat 3 seh 5. Masmur 127 ayat 3 seh 5, bagenda me katana, "Situhuna Tuhan kap si mereken anak-anak e, pasu-pasu i bas Tuhan nari kap ia. Anak dilaki si ipupus tupung kalak nguda denga. Bali kap e ras anak panah i bas tan si mbisa. Sangap kap kalak si melala anak panahna si bage, ndigan pe la ia tertaluken, tupung jumpa ras imbangna i pengadilen." Bapa nande turang ras senina kekelengen Tuhan Yesus Kristus, sejarah peradaban kegeluhen manusia tetap lit eksis seh asa genduari perban litna generasi penerus, litna kesusuren. E maka kekelengen Tuhan, masa depan sada bangsa, kelompok masyarakat, bage pe agama, enda mbelin kal ipengaruhi litna kesusuren. Siakui nge maka kerina keluarga mengarapken litna tuah ndatken anak pupus i tengah-tengah jabuna. Kalak si njabuken bana i bas kebaktin pemasu-masun, i bas peradaten, i bas kerja-kerja, ipeseh toto gelah ia ndatken tuah pasu-pasu, pupus anak dilaki, anak diberu. Si mekatep ikataken si nangkih mayang ras si nutu cimpa. Enda me salah sada pertoton si mekatep ibelasken kita kalak Karo. Bage pe ndatken tuah pasu-pasu kesusuren i tengah-tengah keluarga. Enda pe me salah sada cara guna nggenapi perintah, dalanken perintah Tuhan si enggo itulisken i bas Kejadin 1 ayat 28. Maka nina Tuhan man Adam ras Hawa, "Ipasu-pasu Dibata manusia ndai, ertuahlah kam jadi nterem demi dingen taluken doni enda." Litna anak kesusuren, generasi penerus i tengah-tengah keluarga. Enda arus igejapken orang tua, maka anak-anak e, baik anak dilaki bage pe anak diberu, Tuhan kap si merekenca. Enda pasu-pasu si mbelin si rehna i bas Tuhan nari. E maka pasu-pasu e arus iergaken. Bage pe ituriken maka anak dilaki, anak diberu e, anak-anak e endesken anak-anak panah si lit i bas tan si mbisa, si lit i bas tan pemanah. Adi sekalak pemanah memegang sebuah busur bage, janah bas busur ndai i je itamaken anak panah, janah iarahken ku sada tujuan, ku ja kin anak panah e akan melesat. I bas tan sekalak si mbisa, seorang pemanah yang handal, anak panah e akan menuju kepada tujuan yang tepat. Bapa nande turang ras senina, kam orang tua kami, kita orang tua. Kuga kita akan mengarahkan anak-anak kita kepada masa depan yang tepat dan benar, tidak terlepas dari tanggung jawabta. Anak si enggo ibereken Dibata e ku tengah-tengah jabundu, la terjeng hanya ipebelin-belin ari anak-anak seh kari dewasa lang. Tetapi kuga carana anak-anak e arus ipebelin-belin, iarahken i bas erkiniteken, erkemalangen man Tuhan, e salah sada. Bage pe anak-anak e arus ipebelin-belin i bas cinta kasih, keleng ate, gelah ia pe pagi banci engkelengi kegeluhenna ras engkelengi keluarga, khususna kam orang tua. Bage pe anak-anak e arus ipebelin-belin i bas ia erpemeteh, bage berpengetahuan, memiliki karakter dalam menghadapi kehidupan. Anak-anak i tengah-tengah jabu enda arus tetap ijaga, ididik, idampingi, gelah igejapkenna maka ia adalah generasi penerus, la terjeng hanya mengulang-ulang kehidupan peradaban manusia, lang. La terjeng kenca nggeluh, tubuh ku doni enda nggeluh la terjeng bage ngenca. Tapi anak-anak e ngejapken maka ia adalah generasi penerus bagi keluarga, bangsa, dan gereja. Ras igejapkenna maka ia adalah anak-anak yang diberkati oleh Tuhan. Dan dia juga akan menjadi berkat dalam kehidupannya. Uga gelah anak-anak e banci menjadi berkat, khususna generasi muda. Tengah-tengah gerejanta GBKP tahun 2021 enda, maka tema pelayanenta, maka generasi muda menjadi berkat. Baik anak KAKR, khususna anak Permata. Ya bage. Remaja dan pemuda. Si enda desken anak-anak panah ndai yang sedang diarahkan menuju tujuan yang tepat dan benar i bas kegeluhen, guna masa depan yang lebih baik. Rasul Paulus mendidik Timotius, anak rohaninya. Ituriken Rasul Paulus man Timotius i bas ogenta ndai si pemena ndai, maka nina Rasul Paulus, "Timotius, kam nguda denga. I bas kiningudanndu, ya, kam arus menjadi contoh teladan." E maka nina, "Jangan seorang pun menganggap engkau rendah karena engkau muda. Tetapi jadilah teladan bagi orang-orang percaya dalam perkataanmu, tingkah lakumu, kasihmu, kesetiaanmu, kesucianmu." Bapa nande turang ras senina, Rasul Paulus dan Timotius tidak ada hubungan darah, tetapi mereka memiliki ikatan di dalam rohani dan iman. Rasul Paulus sungguh mengasihi Timotius. Lit Titus, Pilemon, Piga-piga orang muda si suratken Rasul Paulus secara pribadi guna mpeteguhi kinitekenna, bage pe karakterna i bas pelayanen. Salah sada Timotius. Kata enda pe seh man generasi muda, anak-anak Permata, remaja KAKR, tengah-tengah gereja. Tahun endalah tahun generasi muda. Yang tentunya kita tidak tahu apa yang akan terjadi dan apa yang akan kita alami di tahun ini. Mungkin sama beratnya dengan tahun 2020, atau mungkin semakin berat ketika kita nggeluh dalam masa pasca pandemi ini bage. Generasi muda, anak-anak yang hidup di tengah-tengah keluarga dan juga akan hidup di tengah-tengah masyarakat, kuga keberadaanndu? Bagaimana cara hidupmu? Apa yang engkau perbuat, dari situlah engkau akan dinilai. E maka anak-anak harus dipersiapkan menjadi tangguh dan menjadi berkat. Ya, tangguh berarti siap sedia untuk terjun dalam pergolakan pergumulan hidup yang nyata. Bage. Hidup ini akan penuh dengan tantangan. Uga kita menghadapinya, i je perlu ketangguhan. Tentuna salah sada carana e me kap arah erkemalangen, erkiniteken man Dibata. Arah dekehken pengajaren-pengajaren kata Dibata akan membuat kita tangguh menghadapi hidup ini. Bage pe arah kita enggo tangguh menghadapi hidup ini, arah kita ndekehken pengajaren-pengajaren kata Dibata, akan memampukan kita, memampukan generasi muda menjadi berkat dalam kehidupan. Generasi muda bukan beban bagi keluarga, bukan beban bagi masyarakat, bukan beban bagi gereja, tetapi menjadi berkat tunas-tunas muda yang akan berbuah, berdampak di masa depan. Ras kita ertoto. KataNdu enggo ialoken idengkehken kami, Tuhan. Keluarga, orang tua ngataken bujur. IberekenNdu anak-anak ku tengah-tengah jabuna. AjariNdu ia guna mendidik, mbabai anak-anak e erkemalangen man Tuhan. Mendidik anak-anak e jadi anak-anak si tuhu-tuhu yang tangguh dalam kehidupan. Bage pe ajariNdu generasi muda ngergaken kegeluhenna, persiapken dirina, mempersiapken masa depanna, bahwa ketubuhenna ku tengah-tengah doni enda menjadi berkat dalam kehidupan. Khususna di tengah-tengah gerejaNdu GBKP, bas tahun 2021 enda, kuga gelah generasi muda ncidahken partisipasina, generasi muda ncidahken keberadaanna menjadi berkat di tengah keluarga, bangsa, ras khususna gerejaNdu. Pasu-pasuNdu, Tuhan, orang tua ras kerina anak-anak. Pasu-pasuNdu gerejaNdu GBKP. Kami GBKP banci memprogramken, ngelaksanaken pelayanan enda alu payo. Bage pe generasi muda ngejapken, maka ia pe GBKP, uga ia banci jadi pasu-pasu i bas kegeluhen enda. I bas kerina kelangasupen, bage pe kilatunggungan kami, Tuhan si pengasup ras petunggung kami kerina. Amin. Mari dage ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen, i bas kerina paksa ras kerina ingan i babo doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkulna arah kemuhen Dibata Bapa si la sibar kuasana, jenari meh Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinieken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Mari ras-ras kita nikapken persembahen pengataken bujurta. Kata Dibata si jadi palas kita maba persembahen pengataken bujur nina i bas Masmur 50 ayat 23, "Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelengi." Tupung kita pepulung persembahenta, rende kita, "Kukataken bujur bandu, o Kam Tuhan Penebus." Mari ruras kita ertoto notoken persembahen ras syafaatta. Bujur, o Tuhan, la erleka pemereNdu, pemasu-masuNdu, si nialoken kami tep-tep wari. Arah pendahin usaha kami, arah e me Kam mereken rejeki simpar kempak kami. AjariNdu kami guna ngergaken pemereNdu e alu payo alu mehuli. Janah pe Tuhan, ipakeken kami persembahen kami, pemereNdu e jadi persembahen si merim i adep-adepenNdu. AlokenNdu persembahen si enggo pepulung kami enda, Tuhan. Gelah persembahen si enggo pepulung kami enda banci ipakeken guna dahiken dahinNdu, dahiken dahin gerejaNdu, guna embarken Berita Si Meriah. AjariNdu pe kami guna tetap ngataken bujur man baNdu. Bage pe Bapa, ertoto kami nandangi kerina keluarga, kerina jabu i tengah-tengah gerejaNdu GBKP. gelah keluarga orang tua tetap ngasup guna mbabai mendidik kerina anak-anak gelah erkiniteken erkemalangen man bandu. Janah kerina orang tua ngergaken kerina anak-anak si enggo iberekenndu ku tengah-tengah jabuna. Anak-anak si enggo iberekenndu e jadi generasi penerus, generasi penerus i tengah-tengah keluarga, bangsa ras gerejandu, janah jadi generasi penerus si maba pasu-pasu i tengah-tengah doni enda. Pengasupndu kerina anak-anak pe Tuhan, gelah nggejapken dirina e mekap pasu-pasu, jadi berkat i tengah-tengah kegeluhen. E maka i bas kinimudanna, dalam masa mudana, iergakenna masa mudana, ipakekenna, ipesikapkenna geluhna, gelah tetap jadi pasu-pasu i japa pe ia ringan. Ertoto kami Tuhan, nandangi keluarga si bergumul guna mendidik anak, orang tua si bergumul i bas mendidik anak-anakna si mungkin la bagi ukurna. Tuhan, pengasupndu ia, gelah tetap ncidahken keleng ate. Bage pe anak-anak i bas jabu si la bagi ukur pe, banci ka mulihi ndengkehken pengajaren orang tua, mehamat man orang tua, dingen erkemalangen pe man bandu. O Tuhan, ertoto kami nandangi pemerintahen kami, pusat seh ku daerah, khususna i bas paksa enda, pemerintah kami guna ngelakoken program vaksinisasi COVID-19. Arapen kami, program vaksinisasi enda banci alu mehuli. Pemerintah kami si ngaturkenca, baik pusat seh ku daerah, ngelakokenca alu bujur ras alu payo, gelah kerina masyarakat pe banci ngaloken vaksin enda, megegeh daya tahan tubuh kerina masyarakat, banci ras-ras menghadapi pandemi COVID si langa erkedungen enda. Tek kami Tuhan, Kam si erkuasa nandangi bangsa ras negara kami. Ertoto pe kami Tuhan, nandangi pelaksanaan Pekan Penatalayanen ku bas wari si pepagi bage pe wari berikutna. I belang-belang GBKP enda, khususna i tengah-tengah Klasis Riau Sumbar enda. Arapen kami, gelah kerina keluarga, orang tua ras anak-anak, kerina ikut muat bagin i bas sada minggu enda, ras-ras kami ertoto, ras-ras kami nengkehken katandu, gelah kami pe nyikapken diri kami i bas ngelakoken pelayanan i bas tahun 2021 enda. Kam si erkuasa nandangi kerina rencana program-program i tengah-tengah gerejandu, o Tuhan. Enda dage pertoton kami, Tuhan, si ibelasken kami, bage pe si bas pusuh perukuren kami kerina, kerina pingko-pingko kami, iendesken kami ku bas tanNdu, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Amin. Mari dage erpadan kita man Dibata. Tuhan enggo masu-masu geluhta. IbereNa anak man banta guna si ipebelin, si iergaken alu dem keleng ate. Mari dage sipeteguhi perpadanenta man Dibata, rende kita, pasu-pasu ni Tuhanta si nemani geluhta. Mari ras dage kita ertoto bagi si enggo niajarken Tuhan man banta. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami iuba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bengketlah ku kegeluhenndu si tep-tep wari, si ergaken, si jaga, ras si kelengi kerina pemere Dibata man banta. IpengasupNa kita alu masu-masu kita, alokenlah dage pasu-pasuNa. Dibata si mada perkuah ate e, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam tetap serta megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.